তো এখানের পাড়া প্রতিবেশী যে কি কয়, এটা স্কুলটাও অবস্থা খারাপ। আয়া দেখছি স্কুলও অবস্থা খারাপ। তে এর বিষয়ে আপনিও বলে এখানে আয়া না? না, না, এখানে পাড়া প্রতিবেশীর লোক তো কইতাছে আপনি মাসে একবার আয়ে বা 2 মাসে একবার আয়ে, তারাই কইতাছে। এমন না, মানে, আয় ঠিক আছে, একটু কম আয় আর কি। আচ্ছা, সরকারি রুলে তো এরকম নাই স্যার, আপনি কেন আয়েন না? হ্যাঁ? Hello? Sir? Hello? Hello? না, না, লাইন কেটে দিছে গা, আমি তো কাটতেছি না, লাইন কেটে দিতেছে গা। স্যার, এখানে যে কমপ্লেন পাইছে, আপনার স্কুলে আপনি আয়েন না, বা আপনি মাসে একবার আয়েন, বা আরেকজন কি কয়, মাস্টার রাইখা আপনি পড়াইতেছেন কই? মাস্টার না, আমি সবসময় আইতে পারি না, প্রাইভেট পড়াই আর কি। আচ্ছা, আপনার সমস্যা কি? মানে, সবসময় আইতে পারে না? সমস্যা বলতে আপনার ওই তো রাস্তার লেগে আর কি, মানে। না, তারা তো কইতাছে যে বাইক দিয়া তো আইতে পারে, বা মাস্টার কেন আয় না, এই কথা কইতাছে, মানে, পাড়ার প্রতিবেশী লোক। বাইক দিয়ে তো আমরা যে ওই নতুন গ্রাম পর্যন্ত আই আর কি, যে সময় বাইক বা গাড়ি দিয়ে, গাড়ি লইয়া আউন লাগে। না স্যার, আমি দেখেন স্যার, আমি তো এই যে পাড়া, এই পাড়ার মধ্যে আমি তো বাইক লই আইছি, তে আপনি আইতে পারেন না কেন? আপনি তো কমসে কম আইতেন। এই নিয়ে কি বলবেন আপনি স্যার? না, বাইকে একদম স্কুলও গেছে। হ্যাঁ, স্কুলে, আমি স্কুলেই তো ওখানে রিপোর্ট করতেছি। ও, তারা আমারে ওই 2-3 দিন আগে আমারে কইছে রাস্তা বলে করছে। আচ্ছা, তে আপনি কি মাসে একবার আয়েন? না, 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 মাসে একবার না। তারা যে কইতাছে মাসে একবার আয়ে? না, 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 ওই হেরে জায়গা না। আচ্ছা। মাসে একবার। Dakho jen here. O, yang phaigala. দাঁড়াও, 1 minute, sir. Acha, sir to sao, maso ekbar phaiya, bo to daily phaio hino, obo ki sothik kubui de? Sothik mane, chwng jehetu tabuk nai tongmani bono, mane, maso ekbar phaile phaio, hai phano, mane, kai tam hinai je phaiphuru khe phaio ta. Maso ekbar? Maso ekbar. Te sir, tara koitase je maso ekbar aye? মাসে একবার না, মাসে আরো বেশি হয়। অনেক বেশি হয়, মাসে একবার কি অনেকবার হয়। না স্যার, এইভাবে যদি আপনারাই যদি, আপনারা পড়াশোনা করায়, আপনারাই যদি এইভাবে না আইলে, তে পোলাপানরা কি শিখবো? কোন তো এটাই, আপনিই কোন। না, আজকে ওই বাইক যে আপনি কইছেন, এই জায়গাত গেছে, এটা হয়তো 1-2 দিনের মধ্যে মনে হয় তারা রাস্তা কমপ্লিট করছে। হ্যাঁ, আমি তো একদম বাইক দিয়ে জায়গাত আইছি। ঠিক আছে, আমি ওখান থেকে আপনি এইভাবে যদি বাড়িত বয়ে থাকলে স্যার হইতো না কইলাম। না, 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 না। না, অ্যাকচুয়ালি বাইক যে একদম আর এর মধ্যেও শুনছি এনো কি কয়, আপনি অর্ধেক বা এখানে অঙ্গনাবাদীর দিদিমণিও বলে আয় না, বা অঙ্গনাবাদীর দিদিমণির লগে আপনি দুইজনে বলে শেয়ার কইরা তাই ওই যে পড়া শিখাইতাছে হেরে বলে আপনি টাকা দিতাছেন? না, না, তাইনের লগে সে না, মানে, ওই হেরে তো প্রাইভেট পড়াইতেছে। আমরা দেন, যে জায়গা আমি ডেইলি যাইতাম পারি না দেখা, প্রাইভেট পড়াবার লেগে দিয়া রাখছে আর কি। আমরা যেদিন যাই, এদিন তো আমরা করি। তে তারা তো কইতাছে দুইজনে মিল্লা, মানে, টাকা দিতাছে। তাইনের লগে আমার কোনো কানেকশন নাই। আচ্ছা, আমি তাইনরে ফোন লাগাইমু। হ্যাঁ। আচ্ছা, আপনি কবে স্কুলে আইবেন? এই কালকে হইলে কালকে। তে এই যে তোমার কি কয়, কালকে তবে স্কুলে আউন লাগবো, বুঝছেন স্যার? ঠিক আছে, ঠিক আছে। আর এনে আয়া দেখলাম যে স্কুলের অবস্থা খারাপ, ই নিয়ে আপনি কিছু বলছেন না নি? স্কুলের অবস্থা স্যার, ওখানে স্কুলে তো একটা রুম দিছে, আটটা ক্লাস, রুম একটাই আছে। না, না, যেমন কি কই, এটা কি এডিসি এরিয়া দেখে নি আপনারা এইভাবে করতেছেন না কিতা? না, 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 এমন না। এডিসি এরিয়া দেখে না, একটু শুধু সমস্যা, একটু ওই যাওয়া আসার লেগে একটু সমস্যা, দূরে পড়ে জায়গা, এটা একটু সমস্যা। আর নাইলে এডিসি আপনি কালকে স্কুলে আইবেন নি কোন? কালকে স্কুলে আইবেন নি? কালকে কিন্তু আমি আইমু আবার। আচ্ছা, ঠিক আছে। কালকে আপনার লগে আমার কথা আছে স্কুলে, হ্যাঁ? আচ্ছা, ঠিক আছে। এমনি আপনার নাম্বার আছে নি? আমার নাম্বার, আপনার নাম্বারটা আমি লয়ে যাইমু। ও, আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনি আমার একটা কল করেন আর কি, আপনার নম্বর থেকে। আপনি কষ্ট করে হলে কালকে একদিন স্কুলে আইন। আচ্ছা, ঠিক আছে। এইভাবে যদি স্কুলে না আইলে, এটা তো হইতো না তো। ফুলাফানরা পড়া কি শিখবো? যে পড়া শিখাইতেছে, হে কি কতটুক পড়ছে, তাই না? ঠিক আছে স্যার, আপনি আমার একটা কল করেন আপনার নম্বরটা থেকে আর কি। এরম যদি না আয়া থাকেন, তাহলে তো এটা ভেজালে পড়বো, স্যার। না, না, ঠিক আছে। ঠিক আছে, আপনি আমার একটা ফোন করেন, এই আপনার নাম্বার থেকে আর কি। ঠিক আছে, ওকে। Dharma Kumar Parani HB school ni obostha naidi, boma hai norok khapangni takhuk tei bukhuk song norok nugwi mannai. Omo hinkhe hinkhe Dharma Kumar Parani school ni obostha nai naidi, ang phunukgano. Sagadi tamo somosya hantara. Dharma Kumar Para mo khai. Khai tei pore photo ang no rwja tabo. Chini school rok nairadi, didimoni school mo nok piyakjak lama thwini bagwi. Hai khe ang khai chini nairadi tabo. Khai lama se kwrwi khe chini. Je satana phung, je kono wngna phung. O sum bagwino mungsa subida kwrwi chini. Koto malaria ni bwswk thwikha, malaria tei rugungno bwswk thwikha chini. 2012-13 o tin char jona thwikha. Kaham bo wngkha je hospital kwlangwi so sat jona asto jona borok kaham wngkha je thwinaibo thwikha. Ei lama kwrwini bagwi. Khai lama wamani khe 14 jora wamani je para kwtal jora. Khai taibo aro rwngkha 20-21 o wngmani ta jesu jora. Ese chini pasinai rang bai tabuk khaikha chwng. Oboni bagwi chini anarogyo onek thwikha. Acha, oro jeta khwnamani je school ni problem, oro master phaiya phu. Abo bwswk jotoi kubui? Master to phaiya, proxy, proxy romwi. Tangwi phaiya bo? Maso kaisa phaiya, maso nai hinya. 3 mas 4 mas se waisa rok phaio. Khai proxy. Tamo wngwi phaiya bo? Khai lama chayani bagwi phaiya ta. Lama chayani bagwi phaiya. Phaimaya. Hingke o school o sabo pora phwrwng? Omo phwrwngnai khe je parani. Parani. Proxy romwi phwrwng ta. Master private phwrwng rio, master romwi na? Master romwi, master beton marok ta. Cherai rok kaham khe de ma pori? Ma pori kok. Emne khe private master khe kaham khe phwrwngo. Phwrwngo, kok. Mane master phaiya, wansa de master? Wansa. Bo jagani bo? Munu, Subir Debnath in charge. Tam bumung bini? Subir Debnath. Subir Debnath na? Tai kaisa ni bumung pok thangkha, nwng mang ma. Bini tai kaisa tong, tongni kagwi. Ei norokni amchaio je school hamya wng tongmani, omo twi nwng tam sana muchung? Sorkarno tam sana muchung? Chwng khai ta lama to kwrwi, lama chwng chini paisina rang bai khikya. Khai i lama no chwng pis jora khai mankhai, i school no chwng kaham khaiwi tang rwgwi master bai regular phaito chwng swnai ta. Hingke jeta khanamani oro norok local master rok nango hino, abo kubui da? Nango, kaje nango. Chwng local porasona nang koyek jonai tongo, chwng local bo nango master. Hingke oro jara school si hamya master phaiya hingke norokni chwraini bobisot rok tamo wngnai? Chini local ni mankhe ham ta. Chini para o porasona ne koyek jon tongo, borok mankhe kaham ta. Nini chwrai o school pode pori? Tore tong? Ani kwrwi. Busuk de tong? Tongo chwrai rok. Busuk le tongo? Tongo. Hingke nwng o master no tabuk tam sana muchung, oro ni transfer rohorna da muchung? Transfer hokai akhai chini local ni mankhe ham ta chwng. Local ni mankhe hamo? I para ni ta, Dharma Kumar ni. Acha. Bono transfer rohorna muchung ta na? Bono transfer rwgwi chwng iro chini local ni para ni mankhe kaham ta. Local ni to para ni mankhe to kaham. Nini para o mai sikito borok to de tong? Tongo. 12 pass rok lai tongo. 12 pass rok tongo. Tongo. Hingke borok no rikhai nwng hamjago? Hamjago, kokri. Hakchal ni jaha to phaimaya borok. Phaimaya osubida para ni hingke kaham ta. Nini para ni pori rikhe nwng hamjago ta na? Hamjago. Longwak thung ma sago. Lama kwrwini bagwi chwng ekbar problem je kono wngya chwng. Oboni sorkar no ba hinya hinya, sorkar to khaile khainai, chwng bono naising tongya, chwng chini personal rang bai chwng lama khaikha tabuk. Chwng bono jodi pis jora mankhai chwng kaham ta. Nini sinimung tamo bumung? Ani de, Gojendra Tripura. Acha, nwng le tamo sana muchung? Ani kortobo khai je age go, ang to age go to o sikha go se ani para khai. Je bolongni borok bai tinta para, chaita para go ekta para khaijakha. Chwng ani style no yakargwi irwgwi ma phaikha chwng. Khe borok tongmani ba koi bosor wngkha, abono to siya hisab. Je ang tabuk oro bortoman running cholikha, irwgo ontorbhukto khimani 26 bosor cholikha ang. Khe ei moddhe go koto jon manage jaiti go kaisa kuisu thwikha lama go, gari ghorani bepar to. Nwng irwgoni bali klang thano lama ordek hai thwikha. Hingke gari bai hingke to phot ke klang thangkha hingke to phaikhe thwimaya. Hingke malaria jamungwi bo thwikha. O je athana basano burkha ble, obo parong rok bo thwikha hai khe. Hingke siboni bagwi chwng khai sorkarno chwng haiya hinya je jabotiyo CPM sorkar sason khai tongphuru bo in lama wngya. Tabuk bortoman BJP sorkar phaikha, tabuk bo in lama kono khoj khobor kwrwi kho. Chwng tabuk nijeni personal rang tisa laiye 2,95,000 mo demand. Hai khe khaiye in tini se complete khaiye lama swnam thanglaiye. Khe siboni chwng in lama no nijeni rang bai. Nijeni rang bai. Ekdom nijeni pura income khaiye se yogo ya theng laiye. Koto bolong beraiye muya tanai phagwi hai khe rang jugagwi hai khe chwng personal rang nijeni bai chwng mano khai manse. No kono sorkar bo riya chwngno. Khe chwng siboni in lama no tong ha. Jemon pis jora khaiye ba officer to officer. Hingke chwng master no bo haiya himya, master bo kajin thik no. Je gari lama hingke to master to thango. Hingke mo kaje nwng bortoman himani siyo. Bokai master rok phano yakung bai bo hinani aswk motoya. Kebron chwng bo dus khaimya, sibini bagwi in lama to ha chwng success no kle, Drungpa para bo. Aswkno ani kok. Hambai. Kaham da sir? Kaham no. Acha, jeta oro khwnawi phaimani do, school ni somosya ba school hamya, school hamya wngwi Anganabadi center o student rokno pora phwrwngwi tongo hino. Obo kubui da? Kubui no obo. Acha, hingke obo tamo bagwi obtwi wngkha? Abo khe Anganwadi school ni je school tongna.